Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben da bugün sizlerle Mobizen'de nasıl ses gelir arkadaşlar onu göstereceğim. Bazı arkadaşlarımız sormuş. Gamer Game kanal adlı arkadaşımız sormuş nasıl sesin geliyor diye, onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Mobizen'e giriyoruz. Sonra buradan ayarlar, şuraya tıklıyoruz. Ve sonra burada yardım masası falan diyor. Dokunmatik jest bu falan diyor işte. Ön kamera. Burada arkadaşlar tutanak ses açık. Şuna bastığınızda kapanıyor. Sonra açılıyor arkadaşlar. Yani böyle bunu çok kolay. Yani bunu sormanız biraz saçma olmuş. Yani şimdi hani diyorum, Mobizen nasıl yüklenir? Ya da Mobizen'in cihaza uyumlu mu, uyumsuz mu olduğu. Bunu sorsaydınız daha iyi olmaz mıydı? Yani videomuz bu kadar. Sadece bunu sormuşsunuz. Başka bir şey çekemediğimiz için videomu beğendiyseniz yoruma nasıl olduğunu ya da hatalarımın olduğunu yazıp like atmayı unutmayınız. Bye.